la malantao chambroi estas fictiae locoi cun multae chambroi cae corridoroi, sed neniu fenestro. Estas stranga loco, kiu aspectas kiel io, kiu non iconas, sed kiu evidente havas problemon. Gi estas loco, kie oni sentas in sola cae perdita. La malantao chambroi, angli, the backrooms, povas havi diversajn aspektojn, sed plejofte ĝi aspektas kiel malnova oficejo, hotelo aŭ fabriko. Ili ofte havas malnovan flavan murpaperon, flavan tapiŝon kaj fortajn lampojn, kiu donas la etoson de nenorrmaleco. La tuto aspektas kiel malkomforta loko. Oni havas la impreson ke devus esti homoj kaj aĵoj ĉi tie, sed ĉio estas malplena, kvazaŭ ĉio malaperis. Kaj la manko de fenestro donas la impreson, ke oni estis blokita, enfermita. La senfinaj koridoroj donas la impreson, ke oni ne povas scii kie oni estas. En la interreto homoj ŝatas skribi kaj diskonigi rakontojn pri la malantaŭ ĉambroj kaj kio estus en ili. En tiuj rakontoj, ulo akcidente falalas en ilin. Tio okazas, kvazaŭ la mondo estus komputila programo, sed la programo ekhavas cin, kio faras, ke oni trairas muron aŭ grundon. Ekde kiam oni estas en la malantaŭĉambroj, ne plu eblas eskapi. Interreto ne plu funkcias kaj ne eblas voki ion ajn. Oni senfine piederas en ĝi, serĉante aliajlian homojn, sed oni trovas nenion. Sed iam oni rimarkas ke oni ne estas tute sola, ĉar ja ankoraŭ estas monstro en ĝi, kaj la monstro provas ĉasi onin. Iumaniere, la malantaŭ ĉambroj estas moderna versio de fama greka mito, la labirinto de Tedalo. En tiu labirinto oni estas perdita kaj en ĝi troviĝas la monstro Minotaro. Kio ocasas kiam la monstru trovas onin estas mistero, sed pro tio ke la videoi pri la malantau chambroi ofte en havas crioin de timo cae doloro, mi pensas ke tio ne estas agrabla.